Azul fell-awen. On trouve pas de mots à dire, yeɛni, kif Belqasem Taɣebbat, chanteur. Crif Ḥamani, ya Rebbi yeǧǧa-d lbaraka, yeǧǧa-yaneɣ-d lbaraka i nekkni. Surtout i twacult-is, i la famille-ines, i taddart-is. Ad t-yerḥem Rebbi, d ayagi ad d-nini fell-as, xaṭer c'est un grand, un grand des grands. Ur yemmut ara, ɣas yemmut netta, lǧessa tɣab, ayen d-iǧǧa ur yettmettat ara, à vie, éternel. Azul, Muḥ Ɛetmani. Ad d-iniɣ Crif Ḥamani, yerḥem Rebbi. Ad iṣebber Rebbi imawlan-is d warraw-is. D acennay ameqqran, c'est une légende de la chanson kabyle. Ad d-iniɣ yerḥem Rebbi, yesɛa Rebbi fell-as. Ayen i d-yeǧǧa Crif Ḥamani, kečč yid-s, presque la même génération. Voilà. Si on fait la comparaison, ɣef wayen tcennum kunwi d wayen cennun lǧil i d-yekkren. Lǧil, tella la différence, Ccix Ɛebdellah. La différence, mačči kan ad tt-id-yini, xaṭer les anciens, les anciens, les nouveaux, les nouveaux. Tura, maca ad tiniḍ lḥal, ma tenniḍ, ncallah ad d-awin abrid-agi i d-wwin imeqqranen-agi, d ayagi. Ncallah ad d-awin abrid-agi imeqqranen. Les anciens. Tanemmirt. Amiruc, azul. Azul a Ɛebdellah, azul imaṭṭafen-nwen, Tamazɣa TV Monde. Keččini yal tikkelt i ttɛad deg wannar, ula keččini deg tabɣest tameqqrant. Acu tḥusseḍ ass-agi mi twalaḍ aṭas n yimdanen? Akken ḥusseɣ, bon, l'émotion, parce que iruḥ-aɣ yiwen si tgejda n ccna azzayri, n teqbaylit, Crif Ḥamani, d aḥeddad n wawal, d yiwen i d-yeǧǧan later-is, ama s uẓawan, ama s uɣalib n ccna-ines, ulac asentel ur d-yewwi ara. Tura akken qqaren lmut d abrid ur nexli. Qqaren-ak yella yiwen, yella yiwen, yella, ulac-it, ulac-it, yella. Ddunit, c'est un cycle. Ass-agi, aql-aɣ da, azekka ulac-aɣ. Awufan Rebbi ad nettemḥadar gar-aneɣ uqbel lmut. Saɛa mi testeqsaḍ deg yinna Mass Ṣaleḥ Waɛmer, ayɣer alamma yemmut yiwen ad s-nexdem tajmilt? Nekkini, d ayen umi tḥeḍreḍ, llan wid umi rriɣ tajmilt di tudert-nsen. Axaṭer c'est important. Nekkni, c'est une façon de lutter contre l'oubli, i wakken ad ten-id-nesken daɣen d imedyazen i tmetti. Ma d Crif, acu akken lxedma-ines i d-heddren fell-as, des fois, ma tuɣeḍ akka, taweḍ akka, truḥ ad tesleḍ, ad tafeḍ yesɛa kra taqbaylit-nni talqayant, yessekfal-d yakan imeslayen i nettu, yettarra-ten-id, acu akken twalaḍ aṭas n lɣaci, ad s-yeɛfu Rebbi, ad d-yazen Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, i warraw-is, tameṭṭut-is, akked twacult n ccna d tẓuri. Azul, Madame Nabet. Azul fell-awen. Ass-a Nabet, kemmini d tawacult inaẓuren. Ama d argaz-im, ama d yelli. Ass-agi, tusiḍ-d i wakken ad s-nini, ad s-nbeqqi sslam. Oui, nruḥ-d ass-agi, ad s-nexdem dernier hommage. Dernier hommage. I Dda Crif Ḥamani. D aziɣ tawacult-is, twacult n lfen, widak akk i t-iḥemmlen, ad t-yawi s ṛṛaḥa d ṛṛeḥma daya. Il va nous manquer. Yefka-d aṭas i la chanson, i tezlit taqbaylit. Kemmini tekkreḍ-d ɣur inaẓuren. D acu ɣ-d-tiniḍ ɣef tezlatin-is? Tizlatin-is, acu-kan, d lakul, d lakul tizlatin-is. Ma s-tesleḍ, d ayen i yettḥulfu umdan, d ayen yesɛedda umdan di lḥayat-is akk i d-iqqar. Ad d-nesmekti akken argaz-im icennu, Yidir, fell-as yeɛfu yerḥem, n twacult-nwen, yelli-m, Nabet, d yelli-m, yakk d inaẓuren. Tanemmirt-im. Saḥit. Tanemmirt i keččini, tanemmirt. Qasi Bussaɛd, azul. Azul. Azul fell-ak, ar Tamazɣa Monde TV. D-iniɣ azul merra i Leqbayel, akk anda ma llan. Ass-agi d tagnit n leḥzen i ɣ-id-nemlal, bien sûr. Imi iruḥ-aɣ yiwen udrar deg idurar-nneɣ ɛlayen, neɣ yiwen yitri deg yitran-nneɣ iceɛlen. Wagi d gma-tneɣ Crif Ḥamani, aniwa ur t-nessin ara, d yiwen, ad nini d lakul, d yiwen i ɣ-isferḥen, d yiwen i ɣ-isḥeznen, d yiwen i ɣ-d-ismektan, d yiwen i ɣ-d-isseḍsen. Ulac d acu ara d-nekkes i Crif Ḥamani, kra yellan d ṣṣifa n lɛali, attan d akul ameqqran, ulac ad d-nini, ihi ad d-iniɣ yiwen usefru fell-as. Ur umineɣ s lmut-ik, mi sliɣ i yimeǧǧiden. Ɣas akka zemment wallen-ik, nwiɣ teṭṭseḍ gar-asen. A ziɣ yejba ṛṛuḥ-ik, xtaren-k wid yemmuten, teǧǧiḍ leḥbab-ik, ay saḥi ẓrig imeṭṭawen. Ad d-iniɣ daɣen-nni, bien sûr, ṣebreɣ mara tawacult-is, imawlan-is, akk d imezdaɣ n taddart-is, d lǧiha-ines, akk d Leqbayel, akk anda ma llan, u ad as-iniɣ belli aql-ik d amwanes yid-neɣ, aql-ik ur temmuteḍ ara, anda nruḥ, kečč i d amwanes, tettekkseḍ-aɣ toujours lxiq, tettekkseḍ-aɣ toujours, tesseḍsayeḍ-aɣ, tessefraḥeḍ-aɣ, tessruyeḍ-aɣ, tesmektayeḍ-aɣ, u as-iniɣ, aql-ik di lǧennet, fiḥel akk ad d-nini i d-yefka Rebbi lǧennet, aql-ik di lǧennet, asuri, ma tella lǧennet-agi, atan di lǧennet, d ayagi. Qasi Busɛed, kečč yid-s d tanudda, kulli, ma yella nmuqel ɣer ccna-nwen, d ayen ifazen. Mačči nekk ad t-id-iniɣ wagi, awal-agi mačči nekk ad t-id-yinin. D Leqbayel-nneɣ, d wid i ɣ-ḥemmlen, d wid i ɣ-ittḥessisen, d widak i izemren ad d-inin ccna-nneɣ d acu-t. U ttwaliɣ kan akka belli mi ara d-tafeḍ lɣaci akka ḥemmlen-k, ɛuzzen-k, kada, dinna ad tfehmeḍ belli tenniḍ-asen-d lɛali, belli tekkseḍ-asen lxiq, belli tesferḥeḍ-ten, belli tesḥezneḍ-ten. D ayagi kan ad nefhem belli. Tanemmirt Qasi. Tanemmirt-nwen akk, ṣaḥit. Azul fell-ak, sagi d Muḥend Ufan Srid, d anaẓur ixedmen taqbaylit. Sagi nerza s usḥissef ɣer tmettant Muḥ Crif, ad t-yerḥem Rebbi. D yiwen unaẓur ixedmen taqbaylit akken ilaq lḥal. Ad s-nmenni ad isgunfu di talwit, ad ig Rebbi yeǧǧa-d lbaraka yakk i Leqbayel, ad ig Rebbi yeǧǧa-d ayen ilhan i twacult-ines, i Leqbayel u merra. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad d-isker Rebbi ilmeẓyen ara yetbeɛen abrid-agi-ines. Nettmenni-as ad isgunfu di ṛṛeḥma d talwit, ncallah. U tanemmirt-ik. Azul fell-awen. Ad d-iniɣ ad yerḥem Rebbi. Présente-toi. Wezna Cerfiwi. Tafennant. Tafennant, bien sûr, taqdimt, ama ur d-baneɣ ara. Ad d-iniɣ ad yerḥem Rebbi wid yemmuten, ad d-yeǧǧ Rebbi wid yeqqimen. Wid d-ifka Rebbi ṣṣber i imawlan-is, ncallah. D acu ad d-tiniḍ ɣef Crif Ḥamani en tant qu'artiste? Sḥassfeɣ aṭas, aṭas, déjà, nekkni déjà ad nini qrib ur t-nessin ara, axaṭer akka. Ur tettak ara tegnit anda ad t-nwali akkagi face à face, ad nehḍer yid-s. Umeɛna nesmeḥsis-as, nsell-as, aṭas i d-nerfed ar ɣur-s, bien sûr. Ad d-iniɣ ad t-yerḥem Rebbi, d argaz lɛali. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, teg Rebbi nat ṛṛaḥa d ṛṛeḥma, teg Rebbi nat lǧennet. I d-ifka Rebbi ṣṣber i imawlan-is, d nekkni akk i t-iḥemmlen. Tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.